Helo a croeso I fideo arall gan y fi, Peter Lynghans. Heddiw dwi'n mynd I wneud fideo arall I chi am be dwi'n mynd I wneud. Diolch am 300 subscribers. Oh my gosh, dwi'n teimlo mor hapus am hyn. Dwi'n hoffi wneud YouTube fideos a dwi'n meddwl fydda I wedi cael hynna fan subscribers de. Dwi'n mor hapus. Mae cael o'n oh my gosh, wel. Dwi'n yn gwybod beth I ddweud. Shout out I hogia blwyddyn 6, Ysgol Cymecha. Gret cyfarfod chi. Gobeithio gewch gweld chi eto. A mae yna hogia blwyddyn 7 o Ysgol Gan y Môr yn cyfnogi fi. A dweud pethau neis I fi. A dwi'n eisiau chod shout out I nhw. Dwi'n yn cofio beth enw nhw. Sorry. Dwi wedi cael codwm yn ysgol heddiw. Spectols Di Mali. Dwi'n teimlo fel trist dipyn bach. Wel, mae Spectols Di Mali. Ydych chi'n ei gyd I fel yn tro dwytha? Dwi'n teimlo rili flin. Dwi'n meddwl dwi wedi cael concussion. Dwi ddim yn gwybod. Hanner tymor yn dod mewn wythnos. A be I wneud? Dwi ddim yn gwybod beth dwi'n mynd I wneud. Be ydych chi'n wneud? Dweud yn y comments below. Please. Hechwydd, dwi ddim yn gwybod beth dwi'n wneud. A dwi'n meddwl dwi'n mynd I chwla rili cyffroes. Dwi'n meddwl. Ond dwi'n yn gwybod yn llwch. Na I wysiad an y hanner tymor. O, dwi wedi cael negas gan rhywbeth. O, dwi'n cael mynd I Cineworld. Un dydd. A dwi'n cael mynd I Pizza Hut. Dwi'n clywed rhywbeth. Pizza Hut. A, oh my gosh, Pizza Hut. Pizza sy'n can. Lle dwi wedi pizza I gyd yna. Cos dwi'n lyfio pizza. Sôn am y pizza yna. Pa bwyd ydych chi'n hoffi? A pa bwyd ydych chi ddim yn hoffi? Bwyd dwi'n cysau ydy pys a dwi'n hoffi cyrchu chwaith. Mae'n rhy boeth am mae'n afiach. Ie, ac dwi'n meddwl hanner tymor nesaf dwi'n mynd I un nesaf sy'n dod. Wel, sy'n dod wrth nesaf. Dwi'n mynd I wneud pizza chwlet. Dwi'n meddwl fel cael pizza wedyn ti'n bod fel spinning, fel dyn ni'n mynd I spinio beth fel dwi'n mynd I wneud. Ac yn y papur, mae'n siŵr am mam ddim yn gwybod beth dwi'n mynd I wneud. Wel, dwi'n mynd I cael papur, a dyn ni'n mynd I sgwynnu pethau lawr. A dyn, ti'n bod, bita pizza, ti'n bod wneud challenges fel bita pizza wrth deu pizza. Fel bita pizza wrth deu pizza. A gobeithio fi sy'n ennill, because fi ydy one and only Peter Lynghans. A dwi wedi cael set-up newydd dolyg 2017. Dwi wedi cael black screen, white screen, mae nhw'n y bag o hwnna, a green screen. Ond dwi'n mwyn gwybod sut I iwsio green screen eto. Dwi'n dal I ddysgu. Dwi wedi cael gola fan'na. Dwi'n dal I iwsio hynny'n camera. A mae'n amsach mynd I cael swpach. Y fideo yma yn fych oherwydd mae'n amser bron yn amser swpach a dwi'n llwgu. Dwi eisiau bwyd heno. Chod dwi wedi bod yn ysgol drwy dydd. A dwi'n yn gwybod be dwi'n gael. Be ydych chi'n gael? Dyn yn comments below. A be fyddech chi'n hoffi gael? A dyn yn comments below, ie? Hoffi fideo yma, bodio fyny, subscribiwch I fi, Peter Lynghans, a dyd yn y comments below pa fideo arall drisio wneud, challenges, vlogs, fideos fel hyn, neu pranks am mam. Iawn, ta-ta!